Min xotunda ɲi mutaga baka ke ɲaxati. Ke ya toxoni mudghatan. Yo Allah ti yani ke su tu. A de taga kunda yani ke tu. Kullun. An ga sebetini noqu be, an ga kalla noqu be. A do arsixi su ga ina xaranŋa fi kitabin. A wa kitabe no ŋa mubinin. A bangante ga ni kille lawhil mahfuz walla ga ina duguta suwa. Ke ɲa ni ga tini ti o maxa du tampindi, fa innal arzaqa maqsumun. A ti arsuxu ma i taxandin to ɲa ni o maxa du tampindi. An ga na sege kamu ke moxo wo moxo suwa. A ga ma ɲa taqiya. An ta kita. Yo, hadamaren ma arsuxu ku taxandin to ɲa ni. Allah ga ri ke ɲa. وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وهو الذي، Allah kallan ke ɲa ni fonnan sirenŋa, خلق السماوات، a ri kanpoto ku ɲeri taga, baane do baane naxa, komo keregi tine, komo keregi sine terendani, kanpetere kanbagati mene, رفع سمكها فسواها. A tofo te kera barakato ke kundu. An ga na ta nangiri kana garu komo ɲeri, komo keregi sine terandani. والأرض، ni yoku ga da ri soxo na ti mani, ومن الأرض مثلهن. A ti de kanpoto ɲeri ya taga, i de ɲanpoto ɲeri ya taga ni soxo ni me kamma xati. في ستة أيام، bito tummi noxo. أولها الأحد وآخرها الجمعة. I tare joppa alhadi ɲeyi, a duguta ke na ke jate ko yo ko na xa fito nanti, Allah ke ga da ke bira tuma de, a bana da a ti وما مسنا من لغوب. Tambiye mo ku kita de, surtout na tuma. وكان عرشه، Allah kallan ke la arshi ɲi, قبل خلقهما، sara bite kammunde ɲen taga, على الماء، a ɲi jiɲa kamma. Allah ga larsi kebe ga nunga. Larsi kebe ga gere larsi taga. Malakan xoro ku sege be ga larsi wutu. Kursi ga noxonga. Allah ti sari ga kammunde ɲiɲen tagana. A ɲi jiɲa kamma. A ti mani أي على متن الريح، fanken kamma. Bawo ni fanken ɲa ni jin kamma. Allah kallan ke ti larsi ke ɲe. Bo kembire, Allah jankara ko yere nanti, ولم يكن شيء غيره وكان عرشه على الماء. Allah kallan ke ko ay ngana ko surati, i de fo bilante su taga duna jiɲe. جعلنا كل شيء حي من الماء. Fofo su duna haga marsane teya. Xame sininŋo wo, ku télé wo, ku téléphone wo, o ku yimme wo, duna wo, a ti da su marsane jiɲe. A su ji. Kembere fare do jabare ŋa lati, إن الماء خلق قبل العرش. Allah de jin taga, larsi kani. Larsi ken xa taga ne pala na gar kursi taga. Nalli ar kusu taga baka من نور محمد صلى الله عليه وسلم. A taga baka kenye. Bo kembere, فخلق الماء سابق على خلق العرش. Tafsir no ko nanti janka jin pinan tege larsi kani. Ji ke be ga ge fa jin pay me kamare. Hadamare me ngana jin wutu. An gana tan na ran Allah ka kiro an na kambu. Allah te kita nga kambu na telle an kambu ko an ta me. Mais a ga ji ke taga moxo be yire, an ke ngana mini, a na da kumbaga nga, an ɲugi kena tunati i de fo mini, xare taga kam moxo. Kena gati وكان عرشه على الماء. An pay fanke ngara mbate nga ya ɲila me ke wutu. A wo jeberen kawani. Xa duru xoto fanke ke ga kawani noqu be ya an na daga. Ke yani kafiri ngeri. A gere Abu Hanifata Nu'man bun Basir a gere tirindi. A ti xa kunga ti xa Allah ni wahidu. O ku xa ti o Allah gobo ɲani. Ke kororo ke ko ke fo na dalila ɲa koy nga. Kene yare wari kuyinga. Mi di wona ti jerinte wona ti jakabe nga a kambe nga na daga ite na daga sigi ite nga. A ga xo xona ti foy kambe kena ite ke xono diya. A ti foy kambe kena ite ke ana xono diya. Kembere, i gere me ino nga ti kuyi keno nga gelli sere gana kata ga nan tirindi. An kana le mangan karanga na te ana jabi. Tirindi nunga na koto anyi mena la kelle. Kafiri ngeri xisa ke do fondare nga xisa le gere ke a tara nga ti xaku nga dani kammoy. A to ku Allah to woni wahidu. A ti wahidu, a ti bo. A ti bane. Bane kane manne me ino. A ti xafu. A ti xafu xa kane manne me, a ti bane. A ti an gana ti bane, sari bane ga di manne ino nga. Ba, xafu ino nga. An gana ti bane ga di fillo ino nga, ga di fillo an gana bane be manne me nter. Bane. A to ku Allah to woni kiyai. A ti har ke me segene. A ti xati Allah nte worne xati. A ti xara kene kene sibar. A ti fillanin xadi. Jahannaba. A di taga xadi. A ga na yille yaxarun ni xadi, a na yille xammo mana xadi. A ti ke wo kuwa ni kele sema kuwa. A ti ke ma xoto. A ta nga do ke ɲa yi. A ta Alla ni baane yi. A ti Alla nte worini. A ti i do jahannaba xa tiga xamene na xa bina ga xammo mana. A ti fanda ku delinu ya kini. A ti yebo. A ti an ga na ro xube, an ga na lampan kuran kuma, an ga na lampa ke kumu sasa. A na sunoro ni, a ba manta sunoro ni. Ya xa kibe gro xube ke noro ni, est-ce que a ɲa xebe? Lampa ke an ga na ya xa paf da, xure na ra a suwa. Mais kibe gro xure na, an na koyoy. An na koyoy. A ti nta kentu. A wa tanga me ken wori, Alla da te wori. A di wuta a re dori, a ti kam mo wana Alla ga ti tigere, a wa jinna da har mar me taga baka imbe na xadi, a nan taga baka fo ken na mo. A re dori tu fa mutu xadi, Abu Hanifa da dori tu fa mutu, kuti kafiri ke yin kolla. A dige moxo siri. A ti ke dige ngari. A ti kam mo wana nan ke taga fo, ina ila ke kuta ngari, ken na diga ngari. An ke xati, a ti jahannaba ni kunu yere. Aya fayke. Kembere kafiri te, ashhadu an la ilaha illallah. A ti Alla xalle ke a ni tomo. Yo kembere Alla ne fo su taga, a da ke ji. A ni ɲiɲa xen kamma, Alla re jiɲa taga, larsi, kursi, larsi kare. A da larsi xa taga na li na kursi taga xadi. Na malakan xoron taga, na lawhil mahfuz wa, na li jahannaba do arjana ya. Alla re kammun taga na to amin ɲin taga ti wal arda ba, kafirin ti, Muhammad, an ta Alla re kammun taga. An ga laxa gillen ni koy. Ba warini, sere be goti sikki ni kitelo duma to ko na taga. A ken gillen ni. Alla ti Mamadu toxono ŋa, wal arda ba'da zalika daha. Ne kammun pina taga, nge du talli ni yembo ya wure xati. Ke bali tina janka siga kamma, ani musongu na bano, i kucci ki fonya kamma ina fon taga. Alla ti de kammun taga ni yentono. Kammun taga ne pane xadi ngari ne ni yembu ne boya wure xati. Isigino. Alkiya ko. Wa kana arshuhu. Alla larsi ɲi, ni ɲendo kammun taganden kane alal ma'i, a ɲi jiɲa kamma. I da farin tirindi sallallahu alaihi wasallam, an ahwali hadhihi al-alami, faqala kana Allahu fil azal, wa lam yakun shay'un ghayruhu. A ta Alla ke ɲi no ŋa ta, fo su me ɲi no ŋa, Alla yinme baane ɲi no ŋa. A ri, a ri fo su taga na surti, na baane su kilasi. A ti de ke ɲa mane, liyabluwakum, i na xa jarabi de. Khalaqahuma wa ma fihima manafi'un lakum wa masalihun liyaktabirakum. Alla do jarabi, sere be ga na tu nanti, sere be ga na ke taga. A nan ke, na nan bire, na nan te lan korosi, a ya xenanga. An na sebera, an nan poro la. Xa gelanga ma tu ke ta, an na to xa ɲimme. A ti do jarabi ya de. Ayyukum ahsanu amala. Nanti xa du baane be sere be gi gollun tirondini. An wuta de kammun ko, a de larsi ko, a de jin ko. Koy an ke ŋa na xubun tu te gi duwa. Tangalla kutana. Ahsanu amalan. A nan payina de xa golle ku suru ŋeni. An do xubun tu te gi. Koy yaxare ndo yigo ŋa, awa sangana yaxare yigo ŋa ti mi taga da batinŋa. A de folla kun ci te gi. A woni katte. A ga jofene yaxare ŋa, yaxare ntare ŋa ti, folla xibane toxi da, me ken toxi de. A ti ken di kane, a ti Alla folla xi. Alla de kanu le yugon cono ma maxa jofe yaxare ŋa. An ga na xube ke su texi na Alla kuta. A de kammun din ko inde larsi do jin ka da, liyabluwakum. I na xa jarabi. Jankan ke da kubulo man to fotor na Alla. Ay fay. A ti man. Wala in qulta. Muhammad, an ga na ti Makka kan ŋa, innakum, xa kun pay mene, mab'uthuna, xa ya wundini, min ba'dil mawti, kallen palle. He, la yaqulanna allazina, yemmu ŋa tini, kafaru, ku ŋa kafiraxu, in hadha. Ke Qur'ane be Muhammad an ga sefene te to ga na kara o wundi na danga digame be kono ke feti fofo. Illa sihrun, korte anta, mubinun, a bangante ɲen xamen. I da ke bayyin wa fi qira'ati sahirun. I na ti korte ni. Wal musaru ilayhi, nabi ti fari mani korto na ŋa kita mena. Bawo nan da ko digama do gare. A idha mitna wa kunna turaban. A idha mitna wa kunna wa fi khalqin, a di gira kan nati. Za'ama allazina kafaru an lan yub'asu qul bala wa rabbi. Muhammadu Qur'an ni korte no kunda karaw tele tuma. Amma daga fulor xoro lo ni kamano. Inte bone matu. Kuma pores me. Koni hadamaren men ga sangata Allah ya mallaka. Kaga ti inna rabbaka labil mirsad. Inna basta rabbika lasadidun. A ta xotende. A ga na ti inna basta rabbika shadidun. Xa ga ti inna basta rabbika lasadidun. A ga na lamu kibe na hagumu ti tawkid. A ga na a re xotondiya. Lagande, a ga na ti inna batsha rabbika shadidun. Xabaru inna ni ke ŋa. Xa ga da la kibere. A mo de fo su ta ke pale. Lasadid. Anta, an xota suwa. A ga na lagando. Hari sadi kalle ga ruwa fayta. An pakka an timmante an cante. Xa an ga na woti sada nga kalla. Ma suge sankanga. An ɲimme ga ni duwan kini. An ga du labandini. An na kara. Nti ken ni ga ti silami ga na wota, ga na sogo, ga na kara, o na wanki. A do ken ŋa tetto wenda timendo inte kero. I ga duku, wona wan kona la banona bera Allah ya. Ama na curi kayta. Seydou furen ke ngana karama ragante waxati. Awa mari. Na furen nga gari xanjo ne ɲani. Na kasanke kere iran kulle ke xanjo ne ɲani. Xa salle xana Allah xanjo, xanjo ne ɲani. Bo ku gollu ya hadamaren men na fanana to xanjo me mi deberi. Muslima ku ɲa de ke jikku suna ni na timmati. Aya fake. Ya iti keni korte ɲani Muhammad i ga ke ko. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولئن أخرنا العذاب. Ko ku Allah gana yangan kate indugunde عنهم. Bakka Makka kafiri maxa Muhammadu إلى أمة. Arabin xannon xotende. Kitabe fane ga ti لطائف القرآن. Xote su an gana ko nanti ummatin. Awo jaman xilli. Awo banen xilli. Awo waxatin xilli. Ke إلى أمة feti jama yere, إلى أمة feti yere sere yere, yere ni waxati yere. Nke Allah gana yangan kate lelandi, baka.